Helo, gyntaf gyd, swn i'n licio diolch i chi Gwynn fel Arweinydd Cyngor Sir Ceredigion am gymryd yr amser yma i ateb rhai o gwestiynau sydd wedi dod i law gan bobl yng Ngheredigion ac yn fwy penodol o'n broedd yn Bro Aber 360 a Clonc 360. Wrth gwrs, mae'n gyfnod eitha heriol i ni gyd, a dyn ni gyd yn gorfod addasu. Felly, mi ofna i gwestiwn i ddechrau reit bersonol. Sut ydych chi'n ymdopi yn bersonol yn yr cyfnod yma? Sut mae hyn 'di effeithio ar eich rôl chi fel Arweinydd y Cyngor? Wel, fel gwelwch chi, dwi ddim yn y swyddfa heddiw. Dwi'n mynd i bod yn y swyddfa siŵr o fod tynnu am 6 wythnos erbyn hyn. Mae'r swyddfa wedi symud i fwrdd y gegin ac mae pob un ohono ni yn y cyngor yn gorfod bellach gweithio o adre. Mae'n syndod pa mor effeithiol mae'r cyfryngau boed o'n Skype neu'n Zoom neu Teams neu beth bynnag mae pawb yn defnyddio. Mae e wedi llwyddo i dynnu ni at ein gilydd llawn cystal a ddeud y gwir ynde, a bod ni'n gallu trafod a ddeud y gwir, dwi wedi bod ers sawl wythnos bellach yn cael cyfarfodydd rheolaidd gyda fy nhyd arweinyddion dros Gymru gyfan. Mae'r WLGA sef y gymdeithas sy'n tynnu ni gyd at ein gilydd yn trefnu, wel ar y dechrau yn deirgwaith yr wythnos. Ond yn y cyfarfod ar ddydd Gwener, fel ddigwyddodd bore yma, gawson ni cwmni rhai o'r gweinidogion oedd Gethin iechyd gyda ni, oedd Julie Morgan i ddirprwyo, a oedd Julie James sy'n gyfrifol am llywodraeth leol. Mae hi efo ni bob wythnos. Wedyn, da ni'n cael cyfle sydd yn wahanol i arfer, a ddeud y gwir, a sydd yn well mewn rhoi cyswllt uniongyrchol i ni gyda'r gweinidogion ac yn gallu trafod fel mae cynlluniau yn gweithio ar lawr gwlad. Be dyn ni'n gweld sydd angen i wella, beth falle gallen nhw fod yn gwneud i'n helpu ni. Ond hefyd mae o, fel dwi'n gweld, mae wedi agor eu llyged nhw i pa mor bwysig yw gwasanaethu llywodraeth leol i ffordd mae Cymru'n gweithio trwy. A dwi'n gobeithio a bydd yna fwy o barch tuag at gweithwyr llywodraeth leol yn dilyn y cyfnod anffodus yma. A mae drenu falle bod y cyfnod anffodus wedi gorfod yn dod â ni hyn, ynddi? Ie, ydych chi'n sôn am yr cyswllt na rhwng gweinidogion a pa mor bwysig ydy hynny. Ond, rhywbeth oedd yn amlwg iawn pan o'n i'n cael cwestiynau gan bobl, un o'r pethau pwysicau i nhw oedd addysg. Doedd na'r gweinidog addysg wedi sôn yn ddiweddar am sut fe rhaid i ysgolion ail-agor yn raddol ar ôl y cyfnod yma. A fe sy'n siarad efo disgybl yn ysgol penwedig i ddeud y gwir, a fel ydych chi'n gwybod mae ysgol penwedig wedi cael ei droi yn ysbyty dros dro ar hyn o bryd. Ac oedd Tom Kendall, sydd yn credu ni flwyddyn ola yn y chweched dosbarth yna, yn gofyn sut fydd hyn i gyd o ran bod yr ysgol yn ysbyty dros dro yn effeithio ar ysgolion fel penwedig sydd yn gorfod ail-agor yn y pen draw. Dwi ddim yn rhagweld y bydd ysgolion yn ail-agor yn fuan. Dwi'n gwybod bod y gweinidog wedi bod yn sôn am agor trafodaeth mai i weld beth sy'n mynd i fod yn ymarferol bosibl. Nawr, os da ni'n dal falle yn y pen yma o'r byd heb gyrraedd brig y broblem yma, dwi'n gwybod bod Ceredigion ar y cyfan wedi bod yn hynod o ffodus yn y ffaith bod ni ddim wedi cael lot fawr o achosion, a diolch byth dim ond 1 neu 2 o farwolaethau, ond di hynna ddim yn wir ym mhobman. Ac mae'n beryg bod y don yn symud yn ara bach i'r gorllewin, so dwi ddim yn rhagweld y bydd unrhyw beth yn digwydd yn y tymor byr o gwbl, achos mae yna gymaint o bethau sy'n rhaid cymryd ystyried wrth cynllunio i ail-agor. Mae'r addysg yn parhau, mae rhaid i bawb sylweddoli hynny. Mae yna athrawon ni yn gweithio wedi bod yn gweithio dros yr wythnosau diwetha yn paratoi gwaith i'r disgyblion. Mae'r disgyblion yn cael eu haddysgu o bell, fel da ni'n siarad o bell rwan. Maen nhw yn cael eu dysgu o bell hefyd. Dwi'n gwybod bod ddim yn rhwydd i mam a dad neu orfod goruchwylio nhw adre. Ond da ni gyd yn yr un picil ar hyn o bryd, mae'r rhaid i ni addasu i'r sefyllfa. Nawr, mi ddechreuon ni drafodaeth yn y cyfarfod arweinyddion bore yma, ond mae yna lot o broblemau ynglyn â cadw pellter, enghraifft.
bod yna ddigon o bellter yn mynd i fod mwyn i cadw y plant yn saff. A hefyd i gael y plant i'r ysgol gan bod ni'n dibynnu gymaint ar bysys. A mae hwnna hefyd yn mynd i bod yn broblem i gadw plant y bellter diogel. Bydd eisiau llawer iawn mwy o bysys enghraifft. So mae'n mynd i gymryd amser i baratoi ar gyfer mynd nôl i bywyd sydd yn gymharol normal, ond falle bydd yn normal newydd yn byd tebyg i beth ydyn ni wedi arfer efo fe. Nawr, i ddod nôl at y cwestiwn ynglyn â'r ysgol, mae yna drefniadau wedi gwneud pe bydde angen i ddefnyddio campws Penglais, campws Brifysgol dros dro. Nawr, ar hyn o bryd, dio ddim yn edrych yn debygol y bydd angen, blaw bod ni yn cael y don mawr yn dod yn hwyr, y bydd angen falle Penglais, ddim Penglais, Penweddig a safle y canolfan Hamdden drws nesaf. Felly mae'n bosib iawn y bydd, wel, swn i'n dweud yn bendant, mae safle Penweddig fydd yn cael ei adfer o flaen y llall. Felly mae'n ara bach y bob yn dipyn fel mae nawr, a gweld sut mae'r pethau'n datblygu. Achos pan benderfynir i godi chydig bach ar y cloi lawr yma sydd gyda ni nawr, bydd o ddim yn dod off yn syth a cwbl gyda'i gilydd. Cam graddol bydd, felly bydd rhaid ni weld a di'r gollwng y cloi lawr yma yn ara bach yn mynd i effeithio ar nifer yr achosion yn y gymuned a'i peidio. Achos os bydd e'n dechrau cynyddu eto, bydd rhaid ni fod yn ofalus eto. Felly, dyw e ddim yn mynd i fod yn hawdd, lle bynnag i ni gweithio a beth bynnag i ni fynd. Bydd rhaid i ni addasu y gofynion ar y pryd. Fel dwi'n dweud, mae addysgu yn parhau a ni fydd yn parhau o bell ar hyn o bryd tan byddwn ni'n gweld yn glyriach lle dyn ni'n mynd gyda. Nathach chi gyffwrdd fan'na yn sôn am addasu a sut oedd bysiau yn gorfod cael ei addasu mwyn sicrhau bod ymbyllai yn digwydd a pethau felly. Ond ydych chi'n teimlo fel cyngor, a mae hyn rhy mor wir ar draws Cymru i ddigwydd, y bydd angen addasu'r flwyddyn addysg blwyddyn nesaf, efallai, a hynny gan fod bwlch, swn i'n deud, rhwng gwahanol ddisgyblion o wahanol gefndiroedd wedi codi a fod eu cyreiddiad mewn llefydd gwahanol? Mae hynna'n bosib iawn. Dyna ni'n trio'n gorau i sicrhau bod hynny ddim yn digwydd, ond mi all fod yn anorfod. Mae yna arian wedi dod yn ychwanegol i sicrhau bod ni'n gallu darparu cyfrifiaduron i bob un plentyn ron. Felly dwi'n gobeithio fydd yn iawn, ond di hynny ddim i ddweud bod y darpariaeth band-eang ar gael yn rhwydd i bawb o bobman, neu mor dda. Wel, dwi'n lwcus fan hyn, mae'n eitha da yma, ond dydy pawb ddim yn yr un sefyllfa. Nawr, fel dwi'n dweud, rhyw fath o teimlo'n ffordd i ni a gweld beth sy'n gweithio a beth sy'n ddim. Nawr, fel dyn ni'n gwybod ar hyn o bryd, mae yna blant yn cael ei gwarchod, y plant yr gweithwyr allweddol ni, mewn ysgolion, wel mae yna 3 lleoliad ar draws y sir. Ond mae plant sydd yn sydd angen fwy o ofal yn dod mewn i'r canolfannau yna o leia 2 wythnos. Felly mae yna gorolwg yn cael ei cadw dros y rhai falle sydd angen fwy o sylw na'i gilydd. Ond mae'n rhywbeth mae'r athrawon yn gorfod ymdopi â fe a ceisio ffeindio ffordd trwy'r yr holl broblemau i sicrhau bod y plant yna sydd angen yr help ychwanegol yn ei gael o ym mha bynnag ffordd gallwn ni sicrhau hynny. Y pwnc nesaf ni eisiau codi efo chi oedd pwnc llosgaethau mawr ar hyn o bryd. Mae'n siŵr bod chi'n ymwybodol bod Prif Weinidog Mark Drakeford a'r Gweinidog Iechyd Vaughan Gething wedi sôn wythnos yma nad oes gwerth mewn profi pawb yn cartrefi gofal yn yr un modd a sy'n digwydd yn Lloegr. Dim ond rheini sydd yn dangos symptomau sydd ar hawl i braw tebyg yng Nghymru. Fel cyngor sydd yn gyfrifol am rhai cartrefi gofal yn y sir, lle ydych chi'n sefyll o ran hyn? Wel, yn bersonol, dwi ddim yn cytuno. Gawson ni gyfarfod gyda Vaughan Gething bore yma, a mi'n holes i'r cwestiynau yna iddo fe. Ond dwi'n credu bod nhw mewn sefyllfa lle maen nhw hefyd yn teimlo'i ffordd.
Fi'n credu, yn bersonol, fi'n credu'r rheswm maen nhw wedi cymryd safiad manw oherwydd bod capacity profi ddim gyda nhw. Ac mae hwnna wedi profi, wel, ers y dechrau, gaddo 5,000 o brofion a mi ddiflannodd hwnnw fel blwydd y bore yn ffil nhw gael y profion i mewn. Felly dwi'n amen a cam wrth gam nhw'n mynd oherwydd y capacity sydd gyda nhw. Ond yn bersonol, dwi ddim yn cytuno efo nhw. Ond beth dyn ni wedi wneud yng Ngheredigion i sicrhau diogelwch yn y bobl yn y cartrefi, ydy wneud yn siŵr bod y cartrefi ar gau. Does neb wedi bod mewn ag allan eblaw staff, a maen nhw'n gwybod newid dillad a cael cawod pan maen nhw'n mynd mewn ag allan. Dyn ni wedi sicrhau bod nhw'n cael eu cadw'n ddiogel. Mae'r cyswllt gyda'r teulu yn digwydd yn y modd yma. Mae nhw'n gallu trefnu amser i gael cyswllt trwy fideo ganadleddau i gael sgwrs gyda aelodau teulu sydd yn y cartrefi. Da ni hefyd wedi cymryd safiad i ddeud wrth y bwrdd iechyd na, does na neb sy'n dod syth mas o sbyty yn cael mynd mewn i'n cartrefi ni, nes maen nhw wedi cael bythefnos yn glir o unrhyw symptomau. Felly dyna'r safiadau dyn ni wedi cymryd yma i sicrhau bod yn trigolion yn y cartrefi ni cael eu cadw ddiogel. Dych chi'n amlwg mewn cyswllt ar Gwynidogion a chi'n sôn yna bod chi wedi cyfarfod efo fo'n gething bore yma hyd yn oed. Ond ydych chi'n teimlo fatha bod y Llywodraeth yn gwneud digon o ddefnydd o arbenigedd lleol gen gynghorau fel chi? Wel, fel mae'n digwydd, mae yna dîm yn lleol o fewn y cyngor. Mae gyda ni rhai sy'n arbenigwyr mewn IT a rhai eraill sydd yn arbenigwyr mewn gwirionedd mewn bioleg yn y gorffennol a sydd wedi cymryd at swyddi eraill erbyn hyn. Ond maen nhw wedi bod yn gweithio gyda'i gilydd i datblygu rhyw fath o app sydd yn gallu olrhain lle mae pobl wedi bod. Enghraifft, ni wedi cael cyfle i'w brofi bod yn weddar. Oedd rhyw 3-4 o bobl wedi bod mewn cwrs yn rhywle a wedi dod nôl a wedi profi'n positif. Nawr, dyn ni wedi gallu profi yr app yma sydd wedi cael ei ddatblygu gan rhai o'n staff ni, gan Arweinydd ac wedi gallu trwy hynny cadw cysylltiad gyda phob un fuodd mewn cysylltiad ar unigolion ni, ac wedi gallu rhybuddio nhw i gadw i ynysu hunan am o leia 7 diwrnod i weld os oes yna symptomau yn datblygu, ac yn hirach na hynny am y bythefnos os oes symptomau gyda nhw. Felly, mae yna arbenigedd ar lawr gwlad sydd yn cael ei datblygu ac sydd yn cael ei profi yn ar y bach. Nawr, eto, dyn ni mewn cyswllt â Iechyd Cyhoeddus Cymru, a maen nhw yn symud tuag at y meddylfryd yma. Os bydd y cloi lawr yma yn codi'n ar y bach, bydd rhaid cael mwy o brofi yn y gymuned. Ac wrth profi yn y gymuned a canfod pobl sydd yn positif, wedyn mae angen y systemau yna sy'n galluogi ni i weld gyda pwy fi yn mewn cysylltiad fetha. Rhai pobl yn gorfod gweithio, felly mae yno'n anodd bod rhai pobl yn mewn cyswllt â phobl eraill. Wedyn, bod modd i ni wedyn rhybuddio rheini i gadw i ynysu hunan dros dro nes bod ni'n gallu gweld bod nhw'n glir hefyd. Dyna'r unig ffordd da ni'n mynd i gadw y niferoedd sydd yn dioddef o'r clefyd ofnadwy yma o fewn cyfyngiad sydd, mor bosib y gallwn ni gael. Felly, mae rhaid i ni weithio ym mhob ffordd ac mewn partneriaeth gyda asiantaethau i gyd. Dyn ni'n eto yn gweithio'n agos gyda'r bwrdd iechyd a gyda siroedd cyfagos. Felly, mae'r cydweithio yna wedi datblygu yn arbennig o dda dros y wythnosau. O'ch chi'n fatha cydweithio, jyst i fi ymlaen ar hynny. Dwi wedi siarad efo aelod bregus o gymdeithas sydd wedi sôn am ymateb, camol ymateb y Cyngor Sir yn darparu perseli bwyd i'r bobl mwyaf bregus mewn cymdeithas. Ond fel ydych chi'n siŵr yn gwybod bellach, mae Llywodraeth Cymru sy'n gyfrifol am darparu'r bocsys yma erbyn hyn. Ond mae'r bobl yma dwi wedi siarad efo yn bryderus iawn a bod safon y bwyd wedi gostwng yn ddifrifol ers y newid, mae'n siŵr bod chi wedi clywed hyn. Felly, y cwestiwn sydd gen i ydy pam y newid yma o'r darpariaeth gan y Cyngor Sir i'r Llywodraeth, a
pam er pobl ar lawr gwlad sydd yn gorfod dioddau hyn ac nad ydy am deg dyle fod nhw'n derbyn y ddarpariaeth maen nhw'n disgwyl? Wel, wnaethon ni gymryd arnyn nhw'n hunan i baratoi pecynnau bwyd yn yr wythnos gyntaf yna. Pan ddechreuodd y rhestru o bobl oedd yn gorfod hyn yn ynysu am gyfnod hir dod ar y desgiau y staff neu trwy cyfrifiaduron y staff. Ac gymron ni arnyn nhw'n hunan, oedd pob sydd yn wneud hynny, yn mynd wnaethon ni yma, cael trefniant gyda darparwyr lleol mwyn cefnogi busnesau lleol i wneud hyn. Yn anffodus, oedd y Llywodraeth wedi gwneud trefniadau gyda 2 gwmni mawr i ddarparu y bocsys bwyd yma trwy gytundeb. Achos ni ddim dewis, oedd rhaid i ni dderbyn nhw. Ond, fel wyt ti wedi dweud, dyw'r safon y bwyd yn enwedig, wel oedden nhw'n cymryd dim ystyriaeth i angen dietegol na alergeddau na darpariaeth crefyddol unigolion. Oedd pawb yn cael yr un peth doedd o ddelo. Wedyn, dyw e ddim wedi bod yn rhwydd dros yr 2-3 wythnos diwethaf yma, oherwydd bod y bocsys yma yn cyrraedd. Mae'n cymryd 5-6 diwrnod mae'n ymddangos iddyn nhw'n cyrraedd, o bryd maen nhw'n cael eu pacio i bryd maen nhw'n cyrraedd ni, cael eu dosbarthu. Ac yn y cyfnod yna, fel dyn ni wedi clywed, mae'r bara yn stêl a mae rhai o'r llysiau a'r ffrwythau wedi dechrau pydru. Felly dyw e ddim yn ddigonol a dwi wedi bod yn ymladd hwn dros y 2 wythnos diwethaf fel mae'r Prif Weithredwr a da ni wedi o'r diwedd cael cytundeb bod ni'n cael darparu yn hunan o wythnos nesaf ymlaen unwaith eto. Felly mae hwnna'n newyddion da gobeithio i'r bobl sydd yn dibynnu ar y pecynnau bwyd yma. Mi fydden nhw'n cael eu darparu yn fwy lleol o wythnos nesaf ymlaen. So mi ddylech chi gael sy'n llawer mwy ffres a llawer mwy perfawr i chi gyd ar gyfer eich diet o ddydd i ddydd. Newyddion da iawn, enwedig gan bod ni ddim cweit yn siŵr iawn tan pryd fydd y rheolau yma mewn lle. A cwestiwn ges i dros Twitter oedd yr un nesaf yma. Os fyddech chi rwan mewn sefyllfa pe byddai y rheolau yma'n cael eu codi yn rhy gynnar, a bod fyddech chi fel sir ar hawl i gau ffiniau yng Ngheredigion fel petai, mwyn rhwystro twristiaeth rhag dod nôl mor gyflym a pethau felly, os di hynny'n gwneud synwyr. Ydy mae'n gwneud synwyr a mae'n fater mae llawer iawn o bobl yn pryderu amdano fo. Yn anffodus na, does ganddon ni ddim y rheolaeth yna. Byddwn ni'n gorfod mae'n swnio debyg y bydd y pedwar llywodraeth dros Brydain Fawr i gydweithio ar hwn. Yr unig beth dyn ni wedi bod yn gwasgu ar Llywodraeth Cymru y neges ydy, dyn ni yn y pen yma, hyd y gwelwn ni beth bynnag, ddim eto wedi cyrraedd y brig yna o'r don yma. Mi allan o ddod ato ni o fewn yr wythnos bythefnos nesaf. Dwi'n gobeithio nefyd na ddaw, ond pwy a wyr, mae rhaid ni fod yn ofalus. Wedyn y neges ydy, peidiwch a codi y gwaharddiadau yma ar hyn o bryd. Dyn ni ddim yn barod yma eto. Ac ges i eitha sicrwydd bore yma, na fydd dim byd yn digwydd dros gwyl y banc nesaf. Felly gawn ni weld faint o bobl fydd yn ceisio dod i mewn, achos maen nhw yn. Mae'r heddlu wedi bod yn arbennig o dda yn ceisio stopio pobl ar y ffordd i mewn. Dyw'r meysydd carafanau, dyw'r gwestai ddim wedi ailagor, a does dim hawl gyda pobl sydd â llety hunan arlwyo i ailagor chwaith. Yr unig broblem yw, os di pobl yn dod i mewn a bod nhw ag eiddo fel ailgartrefi yma, unwaith maen nhw wedi cyrraedd, does dim hawl gyda ni i ofyn iddyn nhw ymadael. Yr unig ffordd gallwn ni weithio hwn ydy gyda'r heddlu i stopio nhw ddod mewn ar y ffordd. Ond mae wedi bod yn broblem mewn gwahanol rhan o'r sir, a dwi'n cael llawer o negeseuon i'r perwyl yna a dal i fod fel sy'n pobl yn llwyddo i ddod mewn trwy'r gwahanol rwydi mae dyn ni wedi gosod i trio stopio nhw. Ond mae pobl yn cymryd siawns, a weithio nhw'n llwyddo, weithio dyn nhw ddim. Ond nad ydy'r ymdrechion yma i stopio ar y ffordd chydig bach rhy hwyr a fysach chi'n mynd dymuno pe bai chi'n gallu cosbi nhw ar ôl cyrraedd, bydde hynny'n well?
Dwi'n credu bod yna lawer iawn yng Ngheredigion yn falch iawn pe byddwn ni'n gallu. Yn anffodus i ni ddim. Os dyn nhw'n perchen ar yr eiddo a bod nhw'n talu treth cyngor yna, mae gynnon ni'n hawl mae'n debyg i'w troi nhw ffwrdd. Ond mae rhai o'r asiantaethau eraill yn ei wedi clywed yn rhai o'r meddygfeydd yn y gogledd yn enwedig yn gwrthod cofrestru pobl sydd wedi dod mewn fel yna, os nad dyn nhw ar eu llyfrau nhw'n barod. Ac achos mae gwasanaethau iechyd nhw yn Lloegr a maen nhw'n cael eu talu amdano fo yn Lloegr, lle mae arian Cymru ar gyfer trigolion Cymru sydd wedi cofrestru gyda meddygon a sydd yn defnyddio fferyllfeydd yn lleol. Swn i'n licio symud ymlaen rwan i'r pwynt yma o ran digwyddiadau. A fel ydych chi'n gwybod, mae yna sioeau a digwyddiadau gan gynnwys y brifwyl oedd fod i gael ei chynnal yn Nhregaron eleni wedi gorfod cael ei gohirio eleni. A mae yn edrych yn debyg mae y pethau ola fydd yn cael ei caniatáu gan y Llywodraeth ydy gwyliau tebyg hyn, cyngherddau byw a pethau digwyddiadau mawr fel hyn. Pa mor ffyddiog ydych chi mewn gwirionedd bydd hyd yn oed modd i'r Steddfod Genedlaethol yng Ngheredigion fynd yn ei blaen yn 2021? Wel, mae hwnna eto yn y gwynt yn dydi. Dwi'n gobeithio yn fawr bydd yna brechiad wedi chanfod erbyn hynny. O'n i'n gwrando ar newyddion neithiwr ac oedd yna athro o Rhydychen sydd yn gweithio yn y sefydliad sydd yn datblygu yr brechiadau yma yn swnio'n fwy hyderus y bydda yna rhywbeth ar gael cyn Nadolig. Os felly, swn i'n feddwl bydd pawb o'n ni yn gallu anadlu'n fwy rhydd a dechrau meddwl ymlaen a chynllunio ymlaen. Ond nes bod ni'n clywed hynny yn derfynol, dwi'n ofni na fydd na ddim byd mawr a raddfa fawr yn cael ei gynnal. Hyd nes bydd y bygythiad yma o gael ail don ac efallai trydydd ton cyn y iechyd ymladwy wedi cael y peryglan yna wedi lleddfu. Ac dwi'n dweud, nes bod ni'n clywed bod yna brechiad ar gael, dwi ddim yn credu byddwn ni yn gallu tynnu anadl mwy rhydd fel petai a dechrau cynllunio ymlaen. Felly mae rhaid i ni fod yn fwy creadigol, fel mae'r erdd wedi bod yn rhoi eisteddfod tu ymlaen ar y cyfryngau. Dwi'n credu bod ni gyd yn gorfod meddwl, a mae dyn ni wedi gweld o eisoes yn dod ar Facebook, ar Twitter, a bob math o lwyfannau, mae pobl yn ceisio dod i ddygymod a diffyg cydgyfarfod trwy cydgyfarfod fel hyn a trwy fwynhau cerddoriaeth neu barddoniaeth neu coginio neu beth bynnag fel y gallwn ni dros dro ta beth. Ie, mae yna lot yn amlwg yn pwyso ar y brechlyn yma yn cael ei greu. Ond y rheswm dwi'n gofyn y cwestiwn ydy gan bod yna gymaint o waith caled wedi digwydd o fewn y sir yn codi arian o bob cwr o'r sir. Mae bron yn teimlo fatha bod y Steddfod i rai o'n i'n siarad efo yn codi gobeithio'n bobl drwy addo fydd y brifwyl mae'n cael ei chynnal fis Awst blwyddyn nesaf. Wel, mae'n rhaid i ni gael rhyw fath o obaith yn y byd yma gweithio'r cwbl. A dwi'n credu, mae'n rhaid ni edrych ymlaen. Mae'n gymaint o waith wedi paratoi wedi wneud. Mae'r gwaith paratoi wedi wneud mewn gwirionedd. Y gwaith ymarfer a'r gwaith gystadlu fydd angen rhoi ar waith blwyddyn nesaf. Felly dwi wir yn gobeithio y bydd pob yn iawn. A byddwn ni'n gallu gweld y sioe fawr a'r Steddfodau Genedlaethol yr Urdd a'r un fawr yn cael eu cynnal blwyddyn nesaf. Fel bod ni'n gallu ailgydio yn y cymdeithasu i ni gyd fel Cymru mor hoff ohono fe. Ie, mae'n bwysig cael gobeithio yn amlwg. Ac ymhlith yn holl bryderon ni, mae'n hawdd anghofio am y siŵr am yr holl bethau positif sydd wedi digwydd y glaniad i hyn. Sut ydych chi'n teimlo fel Arweinydd Cyngor Sir bydd yn cymunedau ni yn elwa mewn rhyw ffordd o hyn yn y pen draw? Wel, un peth sydd wedi'n haro i ar draws y sir i gyd, pan dwi wedi bod yn siarad am hyd-gynghorwyr. Dyn ni wedi llwyddo i gael Zoom i weithio'n dda gyda bron pawb, i gael pawb yn ei trafod. Ond y negeseuon sy'n dod ydy yr holl waith gwirfoddol sy'n cael ei wneud ar hyd ac ar led y sir. Mae pobl wedi troi allan a wedi gwirfoddoli i helpu pobl llai ffodus, pobl sy'n methu mynd allan o'r tŷ am ba bynnag reswm. Wedyn
ma hwnna yn wedi dod â'r gorau allan o bobl Ceredigion. Fel dwi wedi ffeindio hynny yn y gorffennol pan da ni wedi gorfod dioddau llifogydd pan sy'n arweinydd o 10 mlynedd yn ôl bron bellach, wel 8 mlynedd yn ôl bron bellach. Dyna'r peth cyntaf fe rhaid i fi ddygymod efo, oedd y llifogydd ofnadwy. Ond amser hynny mi ddangosodd cymunedau Ceredigion bod nhw yna i helpu ar bob achlysur. Mae'r un peth wedi digwydd tro yma. Mae'r pobl wedi troi allan i gynnig help yn wirfoddol, ac mae hwnna i fi wedi dangos cryfder y sir yma. Bod gyda ni cymunedau mor gryf o hyd ar weitha pawb yn phopeth o tu allan. Elen o Gwynn, diolch yn fawr iawn i chi am eich amser heddiw. Croeso. Diolch yn fawr i chi.